amafaranga husband, it's mine. But my money, ntabwo ari ya husband. Do you think I'm stupid? Ndagukubita nico. Takindi kintu canzanye muri Afrika nko kugukubita wa mugore bahita miki. Waje ufite imipango yo kunyica? Kukwica byanyabyo ariko. Kakwica ugapfa. So abana? Abana kuri uzubatekereza. Kuri uzubatekereza. Ntari nditse mbana n'inyamaswa. Kuri uzubatekereza. Nza nkubwira ngo ntizi imodoka ukanga abana babareba. Ukangira umusazi ukangira igipfu. Twarashakanye ngo ndakwica. Mfite gahunda kukwica. Ryama hasi. Ese ni iki? Abanyafrika bakuroze n'iki kibazo ufite? Abanyafrika bandoze. Wowe abanyamerika barakuroze. Imba barakuroze nanje banje amaboko imbere. Shira amaboko imbere. Kumita hanyuma. Shira amaboko imbere. Baseka dukore divorce. Turayikora nagukubise. Sasa kubera kushaka turayikora na. No. Nafanya amshenzi. Uzongera kumbwira unoza abana. Uzongera kumbwira. Sorry becomes after danger. Sorry becomes after danger. Uzongera kumbisha akandi kawe. No. Uzongera kumbangisha nayo wanwa. Oya. Hasoni. Jama. Jama. Kunyicira muri Afrika koko wabonye. Wowe mwari nasengeye kana k'amaboko maye ngo tuzahorane n'ubabara nzaguhora hafi mukundwa n'amamagara nzitaba abakoma watenywe n'ijoro mariga nzajya kwibagiza nzakuza ku mutima nzakurinda kubabara. Will you still love me when I lose everything? Will you still love me when I'm nobody? Oh my God. Wait. Akunhitarimo gusumelinga neza. Mashaka kumera manjine. Wait. Aone zinzo muri Afrika wenda ugari na BNB. Hari igihe basohotsemo n'undi muntu. Like mu Sudani abo bakunda gutraveling. Oh my God. Thank you God. Thank you Lord. Trashit. Iki? Yeah, kugira ngo smelling good. Nshaka smelling neza. Urugendo ni runini pe. Urabona zino nyamaswa tuzajya kuzireba. Hano ku imboga irwana n'intare. Oh my gosh. Mandarushye. So. Sinzire umuntu hanza akoga.
Siniko tutarebye ibyumba uko bimeze. Ibyumba ndabireba. Use ukeneye ko turyama kano kanya? Ushaka izi bag. Okay. Hanyuma rero yumva gute ko twageze muri Afrika? Ubu ntabwo ndabimenya fresh. Harashyushye. Okay. Nasi ntabwo wankorera. Ntabwo ngira ndi. Twadaringa ibiryo turye. Listen to me. Twadaringa. Wait, hold on. This is Africa. So? No kuvuga ngo imiteto yose wari ufite muri Amerika. No. You have to change. You have to change. Ngiye kugukorera coffee. Wait, listen. You hano ntabwo ari muri Amerika ngo njye mvuga utari kunyumva. Wabyumvise? And then in Kenya, Nairobi. Nta nubwo ari mu Rwanda. Kuki utibaza kuki nakujyana mu Rwanda ariho hari family? This is Kenya. Wabonye aho twaciye hose. Nutagenda ngo ugabanye ubuzeze, ubupfu n'ubuzembe bwo muri Amerika. Urahagwa ntuzosubirayo. Nizere ko wanyumva neza. Mfite ikibazo? Bunyine nta kibazo mfite. Mfite ibisubizo gusa. Mfite ibisubizo. Ni ukuvuga ngo akamenyero kose wari ufite muri Amerika. Wowe warambabaje. Ndarushye mani gabanya mikino. Ni iki cyatumye nkuzana muri Afrika? Kugira ngo kumaremwo agahayo. Hano nta 911. Urahamagara nde? Yeah. Nicho chanzanye. Listen. Amerika yakugize igitangaza ntushobora kuncumbira, tushobora kuhagira abana, tushobora ntaho ukivuga. Bunyine fungura phone yawe. Ndetse nkabanza nkaruhuka ko ndushya mu mutwe. Ambabari. Uzi cyatumye nkuzana muri Afrika? Mbere yo gutembera ndabanza ngo kubite ngushishure numve yuko umujinya wose nabitse muri Amerika ushize. Warambabaje kuraseka. What? You think I'm joking? Mani ganya jokes ndarushye fo. Ndagukubita ku buryo agahinda kanje kagenda kagashira. Nta soni. Wabonye ibindi abandi bagezeho muri Afrika? Wowe uraho gusa inzara muri Amerika, imisatsi tuzi umenye icyatujanye. Amafaranga husband, it's mine. But my money ntabwo ari ya husband. Do you think I'm stupid? Ndagukubita nico. Takindi kintu canzanye muri Afrika nko kugukubita wa mugore we. Ndagukubita nunamiriza. Urakubita nde? Wewe. Urakubita nde? Wowe. Nakubwiye ngo ndagukubita. Jama hasi ahubwo amusenze. Jama hasi. Mikino ugiye kunkubita. Hano nta 911 uramagara polisi ya. Wangize gute muri Amerika? Reka kumbaza ngo wangize gute. Wangize gute muri Amerika? Subiza. Uzongera kwanga kuntekera? Uzongera kwanga kuhagira abana? Ndagukubita ndakindi canzanye. Ndagukubita agahinda kanshiremo. Wangize imbwa muri Amerika, habe n'imbwa ziri mu kundusha agaciro nawe ngo ndusha agaciro. Ntasoni.
nagira ngo mvuge ugahamagara abana ngo see your daddy, ngo you gonna call police. Call them now, call them. Jamhasi bitabaye ndakuzirika n'uyu mukandara ndakuniga ntugire ngo naje muri Afrika nje gutsinda. Jamhasi girafu hasi ntabwo ushaka kumva ibyo nagize nkunige. Nkunige nakuzanye muri Afrika ngo kubite numve ko nezerewe, numve ko nguwe neza gusa amahoro atahe muri njewe, ariko nkuzibagure. Basanzure kenge koga nkore. Ryama hasi. Ako. Ryama hasi. Ndakubwiye ngo ryame hasi. Shaka kugukubita. Takindi cyatumye nishura itike yanje, takindi cyatumye kwishurira itike. Kujaze kunkubita. Ngukubite gusa numve ko nguwe neza. Ngubwe neza. Warambabaje cyane. Amerika uzugira ngo ni ya nyoko. Tasoni. Nari nabuze naho nguhera. Kuranto makofi. Ndashaka gutima ni ikibazo. Ni igisubizo. Waramenyereye ngo uhonyore. Very serious. Cyangwa nkunige nkukure mu mwuka. Jama hasi cyangwa nkukubite mu mutwe none amaraso ateme nzafungirwe muri Afrika. Ako se ninde uzamfunga ko nzatanga ruswa. This is Kenya. Amerika ifashe nkiki ngo barashira abagore hejuru nawe ukazamuka. Twaravanye hano wa mujinga we, anije ukora buri kimwe cyose. Uraryama hasi cyangwa nkunige nkukubite kino kintu umutwe amaraso sandari. Urahitamiki waje ufite imipango yo kunyica. Kukwica zanyabya ariko kakwica ugapfa. So abana kuri uzubatekereza. Ntari ndizika mbana n'inyamaswa. Kuri uzubatekereza. Nza nkubwira ngo ntizi imodoka ukanga abana babareba. Ukangira umusazi, ukangira igipfu. Twarashakanye ngo ndakwica. Mfite gahunda kukwica. Ryama hasi. Ese iki Abanyafrika bakuroze n'iki kibazo ufite? Abanyafrika bandoze. Wowe Abanyamerika barakuroze. Imba barakuroze nanje bandoze. Ryama hasi ngo kubita gahinda gashire. Nta kindi nkeneye. Ngo kubite vacation ikomeze. Ariko nagukubise. Unkubite? Ko ndumva nkeneye kugukubita kabisa. Nindangiza ngomeze mbane nawe. Nushaka ugende mu. Ryama hasi. Ndyama. Kwice. Ndagukubita. Haryame ngukubite. No. Ko ndavuga ngo ryame ngo no. Ryama hasi cyangwa nige. Ayiwe. Nige. Weza umwuka. Sorry kanjyama. Ryama gira vuba cyangwa nkwice. Ryama. Baby, we need Ryama. Ndashaka kugukubita. Amaboko imbere. Shira amaboko imbere. Shira amaboko imbere. Basireka dukore divorce. Turayikora nagukubise. Turayikora na. No way. Nasoni wa mshenzi. Uzongera kumbwira unoze abana. Uzongera kumbwira. Sorry becomes after danger. Sorry becomes after danger. Uzongera kumbisha akandi kawe. No. Uzongera kumbangisha nayo hano. Oya. Nasoni. Jama. Wanakuja muri Afrika koko.
Please. Ndakura ngo kubite nico canza. Reka nje kwa mama mu Rwanda. Nabyishuriye itike. No. Ndakura. Mushenzi. Uzopfa nk'umugabo shaka. Uzopfa nk'umugabo. Umugabo azakubita umugabo. No gusyonyora. Umugabo azakubita umugabo wabyaranye. Nushaka twabyaranye. Uzonsuzugura uko twabyaranye. Uzawishinga abazungu nibo mwabyaranye. Niko divorce nishaka yameba ariko nishubije icubahiro nk'umugabo aho kugira ngo mfe nk'imbuga shaka neza kumwita ndaga kugira umugabo nane tubona kuri hasi ndi hejuru nico kikwereka ko ndi umugabo kurangira shaka kwana gice nakubwiye ngo narabyishuriye itike nico canzanye ndakukubise kandi nguwe neza urumva. Hello vipi yambu cyane abantu banje nizere ko aho muri mumeze neza. Ndizera neza ko utu episode tw'ibibera Imuhira turimo tugenda tumera neza cyangwa se hari abo turi kuvugira ibintu. Guys, ejo bundi rero twari turi muri Amerika dusanga abagabo barahajwe. Usanga abagabo benshi bafite gahunda yo kuzacyura abagore babo ngo baze kubaguhanyiriza hano muri Afurika. Abagore mwe rero kabona umugabo arakubwiye ngo tumanuke muri Afurika vacation apana mu Rwanda Nairobi Karada kubera ko okay ni filime twabahaye ntituzi ko birabaho cyangwa se byabaye ariko se umuntu yaza gukubitira umuntu muri Afurika akibagirwa ko azasubirayo cyangwa se muri Afurika shana hari hose umugore atahabwa agaciro kiwe. So guys, mukore subscribe, mushiraho comment, turabakunda cyane. Ciao.